le pa, pi le pu, u le nao, ji le vei, angkalson, houbung mite ho jouse, tuna inaonu, chanu, tunu, nungah Lhingneikim Vangthumpi na kin gona ho jouse, nabonchauvin jingkah pha salam kahin peuve. Tuni kimanchah le program chomlam tah in simlhahna le suhdihna hin nei kate. Chanu Lhingneikim Haokip, houdan thenga jinei dinga hatna le vangthumpi na kin gon. Amun Chaka Baptist Church, KBC Gambih 12, aphat pung 10. Kin thempu Reverend Jaminlun Kipgen, Pastor KBC Gambih 12. Vaihom ding Pu Letkhothang A, houbung head deacon. Vachoi la sa ding artist Lhinglojam Haokip, hat hol handohna, taona, Pu Jamkhopao Haokip, Mission Board Chairman, lemna thusei, Pu Letkholun Haokip, maicham luidohna le Nu Lunnem Janeng Haokip inneinu, vachoi la, Chaka BYD, kin thempu phat aban le vachoi la sa ding, artist Lhinsa kiti hitalou ding nungah Ngainun ahin khel ding ahi. Chuchu hintin abana houlimna Chaka houbung hintin akhatna Chaka houbung sunga hi department ho jong jao ding, houlim anina Gambih ho hung hi ding ahi. Hichea chun Chaka houbung Gambih 12 kitin hiche a kijih khel ahi. Chaka houbung hi ding, aban le Gambih 12 ho, Gambih lamkai ho hung hi ding ahi. Aban le vachoi la nungah, hiche nungah Ngainu kitin Lhingjojam in ahin khel kit ding ahi. Chutin hethem uvin lang, houlimna pute ni hung hi ding ahi. Inneipa Pamang pute, Pu Tongkholet, Chahnou Jangpa hung hintin, ahilouleh houlimna nina chu, tuna kin neinu, Lhingneikim pute, Pu Hemlun Haokip Langol, amani hin pute phat sunga chu phat anei lhon ding ahi. Iamkhat ta Pu Tongkholet kiti hi hung lhung nailou ahin, ahung lhun lou a le Pu Hemlun in ahin lahpeh ding ahi hichea chu. Ahung phat le aphat in lhahpi kit diu ahi. Aban houlimna chu nungah Lhingneikim tuna kin neinu hung ding ahi. Vachoi la, aban le, aban bana chun Saldung houlimna Pu Onkhomang Haokip inneipa hung hi ding, aban le kipa thuseina Pu Ngamson Haokip bepa hung hi ding, aban artist nun Pathen vachoi la khat sah ding. Hiche artist nun Pathen vachoi la ahin sah kikah chu tuna Pasal Langte, Mou Langte jong phat chomcha anei diu ahin. Hicheng chu ini kiginpi diu hintin, aban bana chun Saldung ahi. Tuna kin nei ding nu, nungah Lhingneikim, ama le agolnu hung lut intin, ama ingailut vetsah nau le Pakai ija nau le boncha ding utin, amate ni ahung lutna touna ahin lo teng le Pathen vachoi la sa ding, nungah artist Lhingjojam in la khat ahin sah ding. Aman la ahin sah chai chai le phat te hon handohna. Tou tau te le, Pathen vachoi la sa dingin, nungah Lhingjojam. Hitabang phat pha eipeu, Pathen chu thangvah in um tahen lang. Pathen thangvahna dingin, ka unu a dingin, O ka nao boinu, ol ol in che ta, ti la chu sa inge. Hello, hello, hello. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka van choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, sing sung le Pakai lungheina in. O, ol in che tan boinu. Kin nei dingin sol tange. Hamsa phan lang sul na lepte. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hin be tange. Ka lungthim u suna thei Vangam jotna lampi hihen, singsung le Pakai lungheina i. O, o, nin chi tan boinu. Kinei dingin sol tange. Hamsa phan lang sun na lepte. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chungnung lei, chi tang kate, kinei ding i. Ka toi don lai non he jong le, na thu hi nil mil pom kate, insung le Pakai lungheina i. O, o, ning chi nge he nu. Kinei dingin chi tange. Hamsa pha ka lhun kit e. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Pathen chu thangvah in um hen, ka kipah e. Tao masangin Bible chang thum a isim kati. Proverb bung 16 chang 3 in, nabon natoh jouse nabonchauva Pakai a peh jingin, chutile nathilbol boncha lolhing ding ahi ti hi jao doh katin. Ka suh behseh thei, nu tam chomcha min ka tam kin suh kei. Hallelujah. Emmanuel Pathen, ka Pau thengtah Pa, ka taonau nasang jingin, ka thumna thei bupi uvin. Tuni khoa ka sunu ka naonu, Lhingneikim, lha ung kim sanga, program kiung ho. Nangma san kilhan doh dungjuiyin, nangma lamkai nangma pui jal in, tuni nanga konin phat a program tong lhung tan, nanga kona tong phat loupi tah nisin, nisin uva ka men thei in, na kom ipa thusim. Thangvahna vahchoi loupina chan sangpen nangma kan pe uvin nam loupi ka thangvah uvin ahi. Ka Pau theng Pathen, isikin an kiman kai tah uvin tuna nangma sunga, hung ding doh jouse, conduct bol ding pa hihen lang, thusei nusen ho, pung doh jouse hijongle, Pa nangman bol lang, chin mangsa lang, Pu Minister pu hin, atoh ding atham doh jouse hin, Pakai nangman, lamkai lang mapui in ta ka tao uve. Aphat a program teu he Pa, apera apera asei geiya nangma lamkai lang mapui na ding ngaicha, na pran sanga, thangvah vahchoi puma ka taona hi. Adol lam chap thei boh pi uvin tin, isang jousen, ihung tu ka Pakai um ni ready sutam na kan thum ahi. Amen. Tun phat mancha lou tin lemna thusei, Pu Letkhonun Haokip, ama phat tinte. Ka kipah e kiti le, itunu ti doh dinga, ka kipah e ti jong. Alangkhat a thusei ngai behseh jong ahi. Pakai minin, nikho pha imu uvin ka kipah e ti te. Kei hi, mi pu ni lhah lah a chu, mi tamte kahi, kei seh seh kahi nai tai. Hia chu lemna thusei seh seh a, dingdoh thei mi chu kahi behseh poi. Chule phat sot nei mi jong kahi poi. Thu ni hi kasei ding. Phatah a ivet nai le, lemna thusei ho chun, insung thu jong asei thei lou ding ahi. Ahivang kahin dan chu ivet nai le, insung thu jong kasei thei ding. Kei le kei kahung kiphel e. Achu chun Pakai apha. Pakai apha phat jouse. Hichun, tuna hung kalson, sopi u le nao, Pastor pa, thiampu pa hi, houbung sunga natong ho ahi, gamsunga natong ho ahi. Khotol a haosapun. Hitabang mun ana nei a Pathen in phatthei boh a. Hiva i kikhoh thei jeng in jong. Khotol haosapu chunga kipa thu kaphong e. Pakai Pathen chu thilpha bolna dingin akhut achom hih lai e ti jong chu e chi. Sei ngai a kisei ahi. Tulai a che le vale ahi. Nidang in keng in akiche. Hahsa tah in akilo. Sum le pai alut pon. Nei le nga lut behseh pon. Acha vohcha akivah in, eikong a pansa akithet in, mipi akivah in. Tulai a mihem jong kiseimona hahsa cheh cheh ta. Ichenna government jong inam chunga songtum bel pha ta. Ei le ei jong jucha aman kon in akua akipat e. Acha aman kon in agin akichoi ti kinei ta. Hiche laitah a, na insung cheh uva, nacha nanao toh nang kikhen uva, hikoma nahung uva. Ka insunga hitabang katunu lhahna kila hi, neihung lhahpi thei tah jeh uvin, kakipah in Pakai Pathen kathangvah e. Ngailutna dimset mipite ho. Kachapa Onkhomang hi, mi vangse tah ahi. Tun jong tahsa veu le chun thao jou lou. Mang kise lai mehol tabang. Ahung ngat um ahi. Apoh ahi. Insunga hi adada mi upa vangsetna in asotdoh ahi. Ichan geiya chu, ichan geiya vangse ham iti le. Kachate pendoh le hin, Onlet Nemjalam ni, Neikhochen thum, Onkhosei li, alim kimu lou. Onkhomang angana ahi. Vangsetna adada mi upa asotdoh. Lhaset um tah ahi. Aman vangset an dang, vangset in upa asotdoh jongle. Tuna hitabang kila, angailu mite hi atpin ang kikhop thei jeng in, avel in Pathen kathangvah e. Abana chomcha cha seng e. Haipite hi, oi, na kingol nge ngu vet. Ahita kapu kapa kamu kha jong hilou. Chendol gildol a jong, ina kihetpi jong hi behseh lou. Gamsunga lenkhomna jong na kihetpi behseh lou. Hoiya hi haipite toh kihet doh am ti. Kan sei kit e he. Imin pha pouve tia na khet un tin. Ka neo laiyin, high school ka kai laiyin, Tribal Boy Hostel a khun ka chengin. Ka houin kaina chu Haipi haosapa in apoh ahi. Hiva chun ka kai le le. Ama hin kei hi asina isin kei e. Ka chu ka kai hala kum 3 kum 4 lang chun pengthah thum kang kinem poi hane. Atila khola vengla a kileng, kicheng, kileng a. Cha anu kha, anu tha anu toh jong, chate toh jong kivop ma hin ko nom ta ha, kimang chu. Pengthah toh kang kinel hon phat in ase behseh chu ahipon. Ka kivop kihon te. Ama jong um tapon tin tuchan in ka kimu tapoi. Pathen mi lungsetna hoi hi, avel vel a ivet le, angaina sei ahi. Ani kho phat chet chan a kisei ahi. Tunin jong ikenga mi khat amu lim tan. Hia chu, inna cheva, Pakai phat dan ti chu, ilujang itham uva igel doh thei diu ahi. U le nao, bepa ho sei ding jongle, mipa kahi chun, gena touna jong hoi jep pon tin mipi akihi jin, chule khoneo akihi jin, council ni tel lhomna gam ahin, nei le chah jong, apalpi ahipi, hahsatna gam ahin, en va lou, en du lou, en hahsatna mu jongle, ngaidam neipeuvin lang, gena lupna kisuh lou, namu jongle, ngaidam neipeuvin lang, adeh ven tu le cha, sa le langa hung kon, sol le ho, achet le ho jouse, nachung uva kipa thu kasei in kahi. Tua hi damsel in, kikhen teu le en phatecha ineh uva, in lamsel, damsel a ijot uva, Pathen in cheh uva eipui lhung diuvin, Pathen koma kahin thum e, kakipah e. Ana ban cha lou tin, maicham luidohna, Nulun Nemjaneng Haokip, inneinu, Amang kichai chai le, Pathen vahchoi le sa danga, Sakap BYD ho, vetsah na nin diuvin kihetsah uve. Kipa umin, amasa pen pen in tuni chulai muna hung kikhom ho jouse, kakipana salam kahin bol uve. Kachanu Lhingneikim, kum 1093 ahung pen nia apatna, tuni chan geiya Pathen koma kana taona, tuni hin Pathen in guilhunna ahin pe in, chule ama ke Pathen keu hilouvin, kachanu in jong hitabanga nu le pa lunggel ho, nu le pa deisah ho, ahin guilhunsah jeh in, amasan Pathen kathangvah in, chule kachanu Lhingneikim jong kipa thu kahin phong e. Psalm number 126 min, eiho din Pakaiyin thil nasatah tah abolin, ikipah tauve, ati. Tuni hin Pathen in thil loupi tah eibolpeh jeh in, ahung kikhom mipi ho jouse chunga jong kipa thu kaphongin, adeh deh in, hatchungnung Pathen in hitabang phat pha eimusah jal in kakipah behseh in, Pathen avel vel in thangvahna kahin pen ahi. Maicham kahin lui in, hichan chu hitante, anu kahin seinom, kakipah e. Hijongle Pa. Tenia kingaina hi sing in lang, tele khang lungdol ta hi sing o. Ka lhau ve, hamjang pan, na keng neina a nunnom jingin, nangma jonna sing sunga ding, hamjang pan na hi jing mai ta. Avahchoi la isat nauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Phat abanin jal kit utin, tun thempu phat, Pakai jana chang, Reverend Pun Pathen lungsetna chang pumin phat mun lo dingin ikou tauve. Amasapen in hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Anina in, tunia chanu Lhingneikim akeng neina dinga hin, insung miten angailut changa ahin kou, ahin minphah, muntina um pi le pute hiuvin, nu le pate hiuvin, chuteng jongle tohkhompi GC lamkai ho ahiuvin, houbung lamkai ho ahiuvin, khotol haosa hin, chuteng le mun chom choma haosa ho ahiuvin, lamkai ho ahiuvin, chuteng jongle tuna chanu pui dinga hung kalsonga moulangte ahiuvin, ibonchauvin Jesu Christa minin kangailutna salam kahin pen ahi. Kin ho hi hung chalhah diu toh kilhonin, chanu lhahna inei diu toh kilhonin, houbunga konin seiphatna achungthu ahin simdoh diuvin, houbung secretary phat kahin pen ahi. Hitabang phat pha eipeuva ipau Pathen thangvahna phen lang, seiphatna lekha ahitoh kilhon a kahin sim chai chai le, Gambih Pastor pa koma handover kahin bol ding ahi. Chaka Baptist Church, KBC Gambih number 12, date 19 January 2023, seiphatna lekha, Nungah Lhingneikim Haokip, daughter of Pu Onkhomang Haokip, Chaka Village, Chandel District, Manipur. Nungah Lhingneikim Haokip hi houbung sunga simthei umtah le seingai tah ahitoh kilhonin, dan thenga ajinei dinga Board of Deacon in achungthu akikholin, ajinei mona ding ima ampot ahi. Chutoh kilhonin dan thenga akeng neina dinga Chaka houbungin seiphatna le hetpehna akinei tai. Biodata, amin Miss Lhingneikim Haokip, apenkum 29 January 1993, baptize abol ni 29 January 2007 by Reverend Thangsat Kipgen, Pastor KBC Gambih number 12. Akeng neina a Pathen in phatthei hin boh tahen. Letkhothang Haokip, Head Deacon, Chaka Baptist Church. Thangkhopao Haokip, Secretary, Chaka Baptist Church, KBC number 12. Hiche seiphatna lekha hi tun keiman Reverend Pu khutna pedohna nei tang kate, kakipah e. Bible chang banner a hin insung miten ahin tahlang hi Jeremiah bung 29 chang 11na. Hiche keiman hin simphong kate. Jeremiah bung 29 chang 11. Ajeh chu keiman nangho dinga thilgon ho kanei nai, tin Pakaiyin aseiyin. Naphattouna diu, thilse ding hilou, thilgon ho, khonunga nangho dinga kinepna le nakhantou dingu kahe. Athu hin simnauva Pa Pathen in ven phatthei bohpeh tauhen lang. Hiche lai Bible chang hi chanu lhahna ahi. Ipi bola inneite hin ahin koi dem tia lungdonga ana gel jong um maithei hin. Hiche Bible chang hi kimang behseh lou hin. Send off ahi. Ken jong kagelin, insunga mipa hin, insung miten, iti dana hi, hiche Bible chang hi ahin deidan uva ahin tahlang u ham ti chu kangaito. Kagel dan a hi Pathen in insung mite hi ahin puitou nau, ahin Kinepna hi a, ahin puina pau hi, insung miten jong sumil lou hela, tuni chan geiya hi, Pathen in thilgon eineipeh uve ti hi. Tuna achanu jong hi Pathen thilgon jal ahi ti pa hi sumil lou a, amahon jong ahin tahlang hi dingin kagelin, katahsan jong katahsan in ahi. Hiche lai Bible chang hi Jeremiah khangin Judah te hi Pathen in kinepna ana pehna thucheng ahi. Hijong hi dingin katahsan. Tunin jong chanu Lhingneikim jong katemna nom chu ipi ham tile hin, tuna insung mite in Pathen atuchah jinga, Pathen a kinepna anei uva, lhakang lou hela hi hung kalsong u ahi toh kilhonin, tunin jong chanu Kikim in jong kingneina dinga hin Pathen lhakang lou a tuchah jinga, Pathen a dinga kinem jinga panla jing dingin temna kahin nei in ahi. Chubanin jong tua nakalsonna ding hi amun hi nangin nahet phapon, nahet jong nahet kha ahipon, najot jong najot kha ahipon. Hichea hin Pathen a kinepna nanei lou a le hin, nalhahdaina tamtah hi hung um ding. Mihem hinkho hi lhepna, Satan lhepna kichu jing ahi. Nagel banga jong thil hi hung hilou maithei. Hijongle kinepna hi Pathen lhakang lou hela tuchah jinga, o Pathen in thilgon eikoipeh jinge, ase hilouvin apha hi eigonpeh jinge tin, hahsatna, gentheina ijakai in eibom teng jongle Pathen nabel jing dingin temna kahin nei in ahi. Chuteng jongle Bible hi vetna le hin, minu tamtah hi abol dih jong aumin, abol khel jong aumin. Tuchah jing iti teng le hin, lungthim a ahin, atohna langa ahin, ijakai a hi insung mite toh kihetto jinga panla jing dingin temna kahin nei in ahi. Tuna insung mite hin, ngailut cheng ho, houbung mite ho hin, tuna hi kipana jal a ilhah u hi. Hiche kipana pa hi nangin jong natuchah jinga, kipana hi nahin boldoh be jing dingin temna kahin nei kit in ahi. Chuchung chona hin Bible a hin kadeisah pipen chu ipi ham tile hin, Abigail kiti nu hin ajipa hahsamna, mitmona ho jouse hi aman hitichun ahu in, akhukhum in, aphatna in, achihna in, ajipa thina ding dinmun a jong ana huhdoh in, David khut a konin. Tunin jong, Kikim in jong, tuna hi kalsong pan ding ahitan, nangin jong nagel lhah ding chu, najipa kiu ding hilouvin, insung mite ho jouse hi, alhahsamnau, alhinlelna ho jouse hi, nangman noisena hilouvin, munemna hilouvin, ahin Pathen jal a hi nakhu a, alhahsamna ho jouse hi, muntina aminsetna diu ho jouse hi nangman minphatna nahin so dingin temna kahin nei in ahi. Achutia pan nalah ahile hin, chunga Pathen jong kipah intin, chuteng jongle insung mite nadalhah cheng ho jong kipah intin, chuteng jongle nahoubung mite jong kipah intin. Tunia nakin kinei ma hi insung mite ngailut cheng ho hin geldoh intin, khat le khat a dinga jong kitilkhouna hung hi jing ding ahi ti hi katem nom in ahi. Mi tamtah hi jineina a hin thilpha lang sangin thilse tamtah hi aboldoh in, abang loi in insung kitoh tah hi insung akehsah in, abang loi in vang insung keh jong chu asempha kit in. Tunin nang vang hi katemna nom u chu, insung sempha, insung semtuh dingin kavailhah ding ahi. Pathen in phattheina boh jing hen lang, Pathen in nalhunna a hin amaivah hin salvah jing hen lang, Pathen in ijakai in phattheina boh jing tahen. Tuin hung dilsun lang keiman taopehna nei inge kati. Mipite hon ilungthim cheh uva taona hin kop u hitin, keiman ogin in taona hin nei inge kati, tao. Chanu nao Lhingneikim, Pathen in na ching jing hen lang. Pathen in na chunga amaivah hin salvah jing hen lang. Vaikon na dinga Pathen in na kilhonpi jing hen lang. Pathen in damna na hinpi jing hen lang. Pathen in cha le nao in jong phattheina boh jing hen lang. Pathen in nangma hi na hin domsang jing hen lang. Insung mi, khosung mi, houbung mi a dinga kinepna hi jing dingin ka vailhah in ahi. Hingjing vana um ka Pa, na chate ho hi O Pakai, phat pha neipe uvin, boina hahsatna tamtah toh nei dalkhen uvin. Tunin O Pakai ka ngaitah u, ka chanu ka naonu Lhingneikim keng neina dinga Pakai lhahna kin ho ka chalhah thei jiuvin ka kipah uvin, na min ka thangvah uvin ahi. Ama jong hi nangman na phatthei bohna aban bana hung chal jinga, tuni nikhoa Pakai, mihem a dinga pilhin toh kilhona Pakai, nangma in na phudohsa jinei na hi O Pakai, aman jong nei thei ta dinga nangman hinkho damna na peh jal in ka kipah uvin, na min ka thangvah uvin ahi. Ama jong O Pakai, nangma in na kilhonpi jinga, na maivah ama chunga na hin salvah jinga Pakai, hahsatna gentheina hin to teng jongle He Pa, nangma geldoh jinga, nangma a kingai jinga, kinem jinga, kalson jing theina ding galjona hin pe jing din na panpina ka thum in ahi. Keng neina dinga hi nangma in O Pakai, lungset tah in O Pakai, cha le nao in phatthei hin boh in lang, damtheina in jong nangma in vahkhang jing in lang. Chuteng jongle He Pa, alhunna insung mite dinga kipana ahi jinga, lolhinna ahi jing dingin ama jong O Pakai, nangma in phatthei boh jing din na panpina ka thum in ahi. Nangma in O Pakai, atohna ijakai ho jinga hin losam-na hilouvin O Pakai, lolhinna na hin peh jing din na panpina ka thum in ahi. Atehpi atehpu hin, aji toh ahin, insung mite toh lungkitoh tah a Pakai, chenkhom jing theina dingin, mihem lungthim hethem chanu ahi jing theina dingin, nangma in O Pakai, na lhagao in hin thumop jing din na panpina ka thum in ahi. Nangman O Pakai, insung hi O Pakai, nangma, ama jal a hi O Pakai, dopsanga phatthei channa ahi cheh theina dingin O Pakai, ama jong hi nangma in pui jing din na panpina ka thum kit in ahi. Lhepna ijakai ato jongle He Pa, nangma in dinpi jing in lang, galjona pe jing in lang, akhonna geiya Pakai, thoh lhung jou chanu ahi jing theina din, nangma in O Pakai, thahatna pe jing din na panpina ka thum in ahi. Lungset tah in O Pakai, tunia na cha keima in O Pakai, tunia na chanu Lhingneikim chunga Pakai, ka khut ka ngam a nangma min ka patna phattheina ka thumna hi He Pa, lungset tah in nei sanpeh din na panpina ka thum in ahi. Chuteng jongle insung miten ngailutna jal in O Pakai, maicham ahin doidoh uvin, hiche maicham jong hi O Pakai, nangma in gimnamtui a nei sanpeh kit uva, na chate ho Pakai, taonau ka thumnau hi nangman phatthei nei bohpeh din na phattheina ka hin thum kit in ahi. Ngailutna jal a Pakai hung kalsong u le naote ho jouse jong He Pa, nangma in lungmong a kipah le thanom a hi O Pakai, nangma in hinkho malam a hin nangma na pui jinga, hitobang a kin ho Pakai, kipah thanom a ka hung kalson u toh kilhon a Pakai, chanu dinga Pakai, taopeh jinga panla jing ahi jing theina diuvin, amaho jong O Pakai, na lhagao in kihoulimpi jing din na panpina ka thum in ahi. Ijakai jouse na phattheina thum in, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina ka hung tao ahi. Amen. Keima kin hichan chu ahung hi toh kilhon in, tuin ahung kon ho, moulangte ho a kona houbung thalheng a hung kalsong khat hung lang, hiche seiphatna lekha toh chanu hi pehdohna kin kahin nei ding ahi. Haipi houbung mite thalhengin kakipah uvin, Pathen loumi chang tahen. Amen. Phat aban in cha lou tin, tun Pathen vahchoi la khat ngai utin, nungah Ngainu a konin Pathen vahchoi la ngai utin. Aman kichai chai le houlimna, Chakap houbung hi ding ahi. Hiche Chakap houbung phat sunga hi, kipa thilpehna jong, department ho lang houbung hi jong le, hiche phat sunga chu nei ding hin tin. Chakap houbung kichai chai le houlimna, Gambih 12 a kona houlimna neipeh diuvin, phat te ho jong kahin pe kit in ahi. Phat loupi eimusah pa Pathen kathangvah in, Pathen vahchoina ding le insung mi a dingin, Bonchoi ngai um ti la sa. Bonchoi ngai um, na chung lai in la konin. Chung Pathen in nahin vengin, nahin ching e. Tunin vang bohna ichang tauve. Bonchoi ngai um, tuni hin. Na chunnu le na jo, na singsung mi, ngai cheng ho le, na lenggol ngai cheng ho, chung Pathen vangpeh ding kahin lhave. Bonchoi ngai um, na kin nei na ang koi ngai le. Na singsung mi ngai cheng chu to damsel un lang. Ngailutna insung nom sem ding kahin lhave. Bonchoi ngai um, tuni hin. Na chunnu le na jo, na singsung mi, ngai cheng ho le, na lenggol ngai cheng ho, chung Pathen vangpeh ding kahin lhave. Bonchoi ngai um, na kin nei na ang jang phalang. Christian insung nom sem doh ding kahin lhave. Na sun na pa Pathen vangboh hung chang jing o. Bonchoi ngai um, tuni hin. Na chunnu le na singsung mi, ngai cheng ho le, na lenggol ngai cheng ho, chung Pathen vangpeh ding kahin lhave. Phat masa penpen in, hitobang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Jit le vei a u le nao, sopi tamtah in genthei hahsatna toh, mi tamtah um e ti thu kijan. Hijongle Pathen mapuina jal in, Pathen in atundoh sa Chakap houbung neocha jongle tuni chan geiya damna bitna eipeh uva. Tunia jong houbung sunga kin thengtah program teu mang thei a eikoi uva, avel avel in Pathen thangvahna eipeh u ahi. Chutoh kilhonna tunia hiche kin a hung kalsong Ngambi Pastor pa hin chule hou lamkai ho hin, pi le pu, nu le pa, nungah gollhang ho jouse nahiuvin. Chakap houbung mite ho jouse thalheng in, nabonchau chunga kipa thu kahin phongin, kumthah salam kahin bol cheh uve. Kipa umin, Chakap houbung sunga nungah Lhingneikim houbung in Delhi a, Delhi tulpi a um kanei sunsun u. Tunia hi Haipi ten akipuidoh diu ahitan. Inam lheh jingin, eijongle Pathen program ahin, hiche lou theilou hin, sopi tamtah nungah gollhang tabang mang jou lou aume. Jongle chanu nungah Lhingneikim hi lekha sim them jilna lampi ngaikhoh ahi jeh hin, houbung sunga jong deibang in kakimuto behseh pouvin. Ahinla, ahung sunsun le hin houbung sunga dinga thilpha ipi ham, ahiloule khantouna thei ipi ham ti hi houbung lamkai ho hin, chukit le housa lang ho jong ahin, idea sel hin pe a, phatchomna tahtah hin pudoh. Nungah khat jong ahi jeh in, ama chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Hiche jong kilhonin, houbung ho jong hin menmo tah hiu jongleng, kum seh le hin fasting prayer kibol a, adeh a nungah gollhang dan thenga jinei hi akibe jing nading ti hi houbung te lunggel lenpen khat jong chu ahin. Hiche toh kilhon chun tunin houbung mite taona jal in hitobang chanpha eipeh uva, i Pau Pathen avel vel in ithangvah kit uvin ahi. Hitoh kilhon chun, imacha kipa thilpeh jong kape jou pouvin, akham kham a thilpehna kahin nei diu ahin, hichea chun nungah gollhang ho ahin, anina a nute ahin, athumna houbung ho kahung kigong uvin. Hichu ipi ipi jongle, amasapen in akhanglai chankhompiu, jute phat kahin pe in ahi. Amaho kichai le nute ho gonsan in uvin lang, nute ho kichai le houbung ihi diu ahi. Tun, khanglai te ho phat kahin pe e. Keiho Baptist Youth Department in jong ka khanglai chankhompiu, nungah Lhingneikim hi, houdan thenga ajinei na dinga hin, keiho ka kiloikhom nau, ka department kiloikhom nauva hin, vetjui thei tah le nolna bei nungah ahi ti phondohna kahin nei in, chule kipa thilpeh in, hiche memento hi Youth Secretary pa simlhahna hin nei le, aman ahin sim chai chai le hin, lim kahin kilahpi le, hichu keini a dinga achaina hung hi dei tai. Chakap Baptist Youth Department, KBC Gambih number 12, Mangmo Thilpeh, Nungah Lhingneikim Haokip, Nursing Officer, ILBS, New Delhi. Pathen phattheibohna houdan thenga kingnei thei dinga kitahtah a hinkho nahin manna chunga, na khanglai chankhompi Chakap BYD ten kahin kipapi nau vetsahnan, hiche Mangmo thilpeh hi kahin nei uve. Chungmangpan Hamjang phatna ningtui chan nahin phi tahen. Kumkho sohnin chonkho hin jil in lang, sun le pah thalhing in, singsung jingvai hin hom jing tan. Date 19/01/2023, Chakap Vangkho by BYD Chakap. Papi te, mipi te hon. Nute ho pha kan pi kit in, nute ho. Chakap nute ho. Sei ngai louvin camera kikap chat chat kum in. Keiho hi kang kap dong ka thei pon. Khonei nungah gollhang hon, tu chunga i sopinu, Lhingneikim marriage bol chungchang hi kihilna nei uva. Hi sanga hoijo le phajo a marriage bol dingin kigong kit ute ti chu nungah gollhang ka temna ahi. Chua kilhonin, houbung in nungah gollhang ho koi tabang marriage bol amai le, kithopina akham kham gong ute ti chu, ana kichepi ahin, tunia hi nungah Lhingneikim, aman dan theng amuna toh kilhonin, houbung treasurer pan hiche kipa thilpeh chu hin pen tin, ama phat chu kitauve. Bolkhel, seikhel, Pakai minin kingaidam utin, keima phat hichan chu tante, kakipah e. Chun, gamgi sunga nute lah a, nute secretary ahilou le jat chom chom toh mun treasurer ho ahin tu jing lhonin, hijeh chun tuna jong gamgi mite hon, ichanu gollhahna hi, nu le pan, gamgi a dinga thilpha nabolna ho, Pathen a dinga thilpha nabolna ho hi tuna hi, insunga Pathen phattheibohna hung lhunga, chanu jong Pathen jal a hi, phatdoh thei dinga kangaito le, hitobang Pathen lunglhaina insung ho hi Pathen in phattheiboh ahi, ti jong akimun, avelin Pathen kahin thangvah ahi. Tunin seiding tamtah aumpon, adeh in chanu Lhingnei kavailhah nom chu ahile, Proverb bung 14 chang 14 vet ahile, in le nei le gou hi pu le pa kona kilosona ahin, numei chingtah ji kinei vang hi Pakai peh ahi, ti hiche Bible chang hi Lhingnei koma kavailhah nom pen ahi. Numei chingtah, ahilou le numei ngoltah, Solomon in, numei ching in a in cheng semphat in, numei ngol in vang, ati khat aum kit in ahi. Hijeh tuna hi, chanu Lhingnei jong, kum lhingset a kinei nei toh lhon ahi. Navailhunna, nalhunna insung a dinga, numei chingtah hi dingin Pakai min in kahin temin ahi. Numei chingtah ji kinei hi Pakai peh ahi. Nalhunna namajonte hon, noulangte hon, kamounu hi Pakai peh mong mong ahi ti theina ding ahi. Tuna ivailhah u mounun lungthima Pakai mina kitepna, ahilou kigelna nei dingin jong Pakai min kahin temin ahi. Chun Pakai lhachapu Reverend pun aseitan, numei tamtah, gollhah loupi tah abola, golvah loupi tah abola, ajal a, akibol chai tengle, kum khat kum ni jou tengle, a result hoi talou. Ahilou le kinungkhan ham ipi ham um jong um da ji lou ahin ahi. Hijongle tuna kasei nom pen chu, tuna Pathen mina gollhahna loupi tah ibol u ahin, Pathen in phasah le jing nikho tengle, Pathen mina kitepna ibol kit diu ahin. Nabol kit lhon ding ahin, hiche nabol lhon u ahi. Hinkho dinga sumil lou a, mipi vet maimai hilou a, Pathen masanga kitepna te ho hi sumil lou dingin, Pakai minin kahin vailhah nom in ahi. Gambih mite hon jong kangailu uvin, kalungset uvin, ahivangin, Eden hon a Pathen in Adam le Evi nu le pa kicheng dinga thutepsa ahi jeh a chu tuna hi, aji neilou jong chu hithei lou ahin, tuna naji nei ding toh lhon ahi nang jong Pathen toh nalhon khom jinga, insung navaipohna, navaihomna hi Pathen toh napan khom jing dingin jong Pakai min kahin temin ahi. Hin tunin, gambih mite hon, kangailu uvin, kalungset uvin, kahomtho uve, kati uva kakichaisah uva jongle, hiche kingailutna chamkim lou hintin, hijeh chun imacha hijongle, gambih ahin, department ho ahin, ngailut thilpeh neocha cha hijongle, ngailut thilpeh neocha cha kapeh nom uvin hichu, gambih lamkai ho, aban ban hung kitol uvin tin, hin pe uvin tin, kahin peh chai teng uva le, tulai chena lhungpi a, photo session kahin bol uva le, achaina hi ding tai. Hiche kichai teng le chun, houbung lamkai, adia, het ding kahin pu koma kahung tao nom chu, tuni, gambih pastor luipa hi pastor gambih kota in, thusei phat jong khat kahin pe ding ahi. Kei kichai, keiho kichai teng le phat ahin lah ding ahi. Hiche kabol khel nei ngaidam uvin lang, pastor pan jong phat jong khat kaman nom e. Hilanga mi suboi sangin nang kichai chai le hung ding kate ti jeh chu permission kahin malah ahi. Tun gambih ho, department ho, aban ban kitol uvin lang, achaina pen gambih in tiu le, nute ho, kou masapen u te. Kipa umin, gambih number 12 Youth Department in jong ngailut thilpeh khat kapeh nom uvin, kahin simdoh ding ahi. Ngailut thilpeh, nungah Lhingneikim Haokip, Pathen le mihem deilama ajinei jeh in, nakhangdong chankhompi, gambih Youth Department, KBC gambih number 12 ten, hiche ngailut thilpeh hi kahin peuve. Pathen in naching jing hen, Minu lolhing tah hung hitan. By Youth Department, KBC, Gambih number 12, 19 January 2023. Chule hiche memento le bel khat hi Gambih number Youth Department te mina kahin pe ding ahi. Pa ve, bol khel am le ka ngaidam u te kan dan te. Tun pastor pa phat ting. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen hi eiho dingin apha in. Psalm number 23 a chun i vetna hile, ama min khohsahna jalin lampi dih jenga eipui jeh Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kin hi ka kipah in, ka pa in temna hin nei jin, ahung kihung lou ahile, aboi ding jong tamtah um jeh a chu ka hung ahin. Amongin tuni nikho kin loupi tah ho hi Pathen phatna a i chan u ahin. Hiche a dinga kikhom hen lang, ipi kibol jongle kin le dong kitup tah a eilahpeh uva, Pakai a jana chang Gambih Pastor Reverend Pu chunga ka kipana kahin phongin, Gambih GEC ho ahin, haosa upa, houlamkai, nute pate ho ahin, nabonchauvin ka ngailutna kumthah chibai kahin bol e. Tuni hin, amasapen in Moulang te hin pan ing kating. Kei chun kahung vanga chu Moulang te ho chu ihet kha mi hiponte, tia chu kiphatlam tah a kahung ahile, pate ho, pute ho ana hiuvin, kalung among lheh jengin kakipah in, nangho jalin Pathen kathangvah in ahi. Kikim, kakin kathouna lou beh hung kikum tadi leng, Kikim amounu, Kikim dinga atepi le atepu hung dingdoh le phante. Ale nehet tauva ma nahon jong. Kei hi ve tan na, atepi le atepu ding. Oh, kipa ume, khut be piu te. Tau tau te. Adang ho chu introduce in kibol le, nabol lou lou ding bol le nati natin, itian chun katao hitiuvin. Tuni kakipana lentah hi, kapa Onmang te insung hi, ningkum sung chun insung ahin lungdan khoisatna nasatah in aumin. Hia chu kei jong Gambih kahung tom lah chun damlou hahsat in Delhi langa kijen ahin, lam chom chom ahin. Kei jong chu a in mun tah kha kachen, taona kagamangin, chomkhat jouvin Kikim jong ajinei ding thu ho ahung kiseijin, a service ana tohna ho ahung lolhinna thu ho akimun, hicheho jouse hi Pathen in lampi dih a aphatna eipui ahijeh in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Gambih sunga kum khat ana kium vangin, nu le pa te dol ahin, u le nao te dol a ho hin lungset ngailut kachangin, Pathen in ngailut jeh uvin, kei jong kahung le hung teng ahile, khola chea in kile bangin kaum jeh in, namel lou kamu kakipah in ahi. Tunin insung mite, ilungdan ikhoisatna ho tunia Pathen in galjona eipeh u hi, Pakai phatna ahi ti hi kasei nom in ahi. Hicheho jouse lah a hi, kahung dindoh lona pen hi, nungah Kikim hi, Khaimin, Mimin in ka u jong aume, ati chu ana kija in, chomkhat jouvin ahung vailhun ho, vailhunna akibolpeh in, hitichun ahung kihetto in, lekha sim ngailu, chujongle kitup tah hinkho mang ahina hi, tuni in mipi lah a Pathen masang le houlecha ho masanga, lungngam pel a adindohna hi nu le pa taona jong chu ahi. Hijongle ama in lamgom tamtah um jongle lamgom holou hel a, lamsao Pathen lam ahin batna, tuni nikho hin Kikim in ama sehseh akisuloupi pon, houlecha ho jong atungdoh in asuloupi in Kikim jal in kipa thu kaphong in ahi. Tulai jin kichen jeh hin, lhacha hon jong seilou theilou, seitheilou khat in, dasasa ikamkehna jong chu tamtah um ahi. Tuni ahin Kikim in Pathen lhacha ho jong platform eidohpeh uvin, Gambih sunga kiloikhom ho, minu mipa te ho, houbung sunga het dikhan, chujongle taokhom ho in Pathen dinga itaona ho hi, Kikim in amolson ahile kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Tuni nikho hin anu le apa jong hi Pathen ngailu ahin, insung maicham semte ahiuvin, Pathen in phatthei boh hih henlang le ama jong kioimo khop thei ding mun hin Pathen abel uvin ahile, tuni in anu le apa, kanu le kapa chunga jong kakipana thu kahin phongin ahi. Hiche chu kigin chunga hin, tuni hin Pathen le alhacha ho achoisang gu kihilouvin, akhangthah akhangdong chankhompi ho jong nasatah in tilkhouna message apen, hiche hi suhmil theilou ahi. Ajeh chu Pathen in leiset chunga hin thil thum atungdoh in ahi. Akhatna hin Pathen in institution atundoh masapen chu jinei ahi. Hiche jinei chu ana fail tah jeh in, alenggam tundohna dingin Israel ana tungdoh in, ana fail kit phat in houbung ahin tungdoh in ahi. Athah ahin tundoh kahsea Pathen thilgon hiche thum hi kisei nalai ahi. Hiche lah a hin khangthah khangdong, minu mipa tamtah in Pathen in atundoh jinei hinkho hi jabolna neilou tah in, neiji jongle tunia Kikim in exemplary ahin bol hi Pathen ajabolna akimu in, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia Kikim in abol tobang bang hi, la asa a, thu aseija, thil tamtah hi Pathen angailutna thu phongdoh hijongle Pathen in ana tundoh hiche jinei, Pathen lhacha ho ahin, Pathen ajabolna hi, anu apa te le Pathen lhacha ho ajabolna seh hilouvin, ama jong Pathen in achoisangin Pathen ithangvah uvin ahi. Hia chu tunia hi, aman akhangthah chankhompi ho atilkhouna ahin, tunin khangthah te hon jong, jineina mun khat le nia chun kasei jin, isakho hin kichen, Pathen houdan thenga jinei kiti hi, isakho in aphal vang hin, i custom hin aphal lou toh kilouvin aumtan. Mun khat deh deh a chun, marriage bol ding te khat chu, numeinu apupa chun, dah nahinkhum u chu kachup ding agin kadeilou va le, nakile lah diu ve atin na. Hiche jong chu, tulai in, ajol jam ho joh hi khankho nunkho um a, Pathen houdan thenga kicheng ho joh hi khankho umlou tan ti ho jong hi gel thei khop seh nahin, hiche muna hi Kikim le ajihol ama dinga angaipen, amanin dinkhat a hung dinna thei dinga, insung teni in ajo kham bep ding le ahung dindohna thei dinga pan ahin lah lhon hi, Pathen jabol gelgel te insung ahi ti hi pachatna kahin pen ahi. Mailama jong khangthah te hon, lamgom hol u hila, hichea Pathen lhachate ho phattheiboh channa le Pathen lhachate ho itunnau nikho hi, ihinkho uva jinei lampanga khatvei seh um ding ahi. Hia chu hiche jabolna neitah a pan ilah diuvin temna kahin neijin ahi. Jinei kiti hi Pathen in atundoh ahi jeh hin, Satan in itile Pathen nung kasun nadem tia, manchah phapen a nupa kikal a, khangthah te kikal a akoi hi nupa chonchat veina jinei hinkho ahi. Tunin Kikim in hitobang nikho ho hi, hitobang ho chu molphouna ding ahin galkai jin, minu mipa, a u anao, api apu, chujongle insung mite ho achoisangna hi kakipah lheh jengin, hijeh a chu, Psalm number 23 chang 3 hi kidingdoh henlang ama dinga jong hiche hi Gambih Pastor luipa in eisimpeh ahi ti hi, kaga vailhahna nom hintin, Pathen in mailama phattheiboh jing intin, kilhahna chu chebeh lou kahin, Kikim ahin, insung mite hon deisah tah a ihin temnau mana, kei jong kahung lhah thei jeh in kakipah in ahi. Psalm number 23 chang 3na hin, Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jal in lampi dih jenga eipui je. Pathen loupina chang henlang, hichana ama min khohsahna jal a lampi dih jenga nahin pui jing Pathen in, nahinkho lhum keijin Pathen in napui jing jing tahen, kakipah e. Phat abanin sa lou tin, tuin vahchoi la khat ina ngai ute. Lhingjou jam a konin Pathen vahchoi la khat ina ngai utin, chujou tengle houlimna, Putea kona houlimna inei diuve. Putea chu akhatna, Pu Tongkholet, Chahnoujang pa in anei ding, anina, Pu Hemlun, Haokip Langol in anei ding ahi, amani chung hi. Vahchoi la sa dingin, nungah Lhingjou jam kou te. Pathen thangvahna dingin, Hingjing Pakai Pathen, ti la chun sa inge. Hingjing Pakai Pathen, nang mi khutu Noi alo so e na mi ngailut khuton ka kamin ka phong so. Pakai ka kipah e, nangman lhamonna nei pe jal in, i vetin ngol hoi hinante o Pakai, lhagao halna nei pe ka kipah e. Pa kei pi kahi, hibang nei ngailut ham, nei khotona chonse lomlou, ngaidam nei san jing hi. Pakai ka kipah e, nangman lhamonna nei pe jal in, i vetin ngol hoi hinante o Pakai, lhagao halna nei pe ka kipah e. Hing jing Pakai Pathen, hinna ka nei lai se, vahchoi inge o ei jingpa, keima lhasam ponge. Pakai ka kipah e, nangman lhamonna nei pe jal in, i vetin ngol hoi hinante o Pakai, lhagao halna nei pe ka kipah e. Lhagao halna nei pe ka kipah e. Houlimna akhatna pute, Pu Tongkha le Chahno Jangpa umna mo. Ahung lhun lou le pute, Pu Hemlun, Haokip Langol in man phat la tu le phan te. Pakai phai. Phat jousen. Nikhat chu chate damlou jeh in Seija Pungmeijen building sunga ama kivetna kanga chun dap in eiman in tuni chan gei hin ka o kisuh pon. Neo khat ahung dap le ka lol ajan thu jong kasei thei pon. Ahinla lou le ai toh, thingsa toh, tuisa toh kakitho tho le kahung dingdoh thei hamham in Pakai kathangvah lheh jeng in ahi. Tua Pakai aphai, phat jouse in ati pen. Among mong a jong Pakai hi eiho dinga pha hinam, ahile nanga dinga, keia dinga pha mong mong hinam ti jong hi avel a igeldoh kit diuvin jong kanom kit e. Tunin igal a jong khun chulai a lhanom angailut chang ahung lha thei poi, ajeh chu mithi na aum e na. Chule boina chom chom tamtah inei u ahi. Hiche lai muna adeh in katunu Thingneikim, Kikim, houdan theng kilhahna dinga program ahin, apute taona, insung mite taona, houbung mite taona, jat le nam mite taona, Pathen asangin boina imacha umlou hin kikhom thei le, hichea chu Pakai aphai iti thei u hin, avelin Pathen thangvah umhen. Tuni kin thempu chapa deitah Jaminlun, Reverend Pu, ama jalin Pathen kathangvah in, chule tuni langa Pathen lacha ho hin, langa molangte ho hin, mipi nu le pate, nungah gollhang, nangho jouse jalin pute langa konin ngailutna salam, kon thah salam kahin pe u ahi. Pute hin thu kisei le tampi sei ding aumin, jongle phat in toh pontin, sei thei thei chung kisei mai ding ahin. Psalm number 126 chang 1 chang 2 chun, ka ogin angaiya kathum eipeh in, keiman Pakai kangailui. Aman kaheng lama akol asung jingin, hijeh a chu keiman kahin laisea ama henga katao jing ding ahi ti. Psalm number 128, chang 24. Tuni nikho hi Pathen sem ahin, akidang behseh in Pathen in eipeh u tuni nikho hi Pathen loupina hihen lang. Chuchu introduce tabanga kahin sei ahin. Keiho pute ho hi thinglhang lam peh a hung kon kahiuvin. Chule, Reverend Pu Lamminlun te ho, kagamkai u, Ukhrul District gamkai khat kahin, tuni langa hin part kala khom un, Langol a kacheng khom un. Reverend Thangsat Tuilut Sahpa Langol a kacheng khom un. Tua kin neipa jong Langol a kacheng khom un. Kichom seina lung keiho, achom ben kakipah uvin, Pathen avel vel in kahin thangvah kit un ahi. Chule, chate naote houdan thenga jineina diu, natoh pha pha muna diu hin, lampi taona item khat akikoi jingin, hiche jong hi taona lolhinna ahi ti jong kasei nom in ahi. Tuni artist teni jong, nangai tah tah isahpi, amani jong nampi mina an ngol a, nampi taona a jem hoi a, pon tah a pan la jing chu ahi lhon e ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Tute adin, Kikim, Lhingneikim le anaote, Khaimin, Papau hin, Hoipi hin, Ngainu hin, Chichin hin, amaho chang hi, katuteu hi, adin kanaonu, Nengbul katiuvin, Nemjaning, chule aloipa, Mamang, Onkhomang, amaho hin, pute la angat popo le, ti seidan atekahpi ding kahol mon. Melse jongle atekahpi ding khat chu. Uichaten, apute vaikon ahung vailhun alen ta mong mong khun na, apute eile mong. Apute chunga hin akineosah uvin, apute angailu uvin, apute akhohsah uvin. Keihon jong bang chun kangailun kakhohsah uvin. Hitin kangailu tou tah le, kihom tho tah in hinkho kamang uve ti jong hi kasei nom in ahi. Adin katunu Kikim didi hi, kum 4 ham apha hi, ina nga hi. Ahoulim chu, non stop ma houlim thei chu. Chunu vang hi mi khat hung inte kati. Ahi chu thingsen, i melmate ho, pate 27 ham, jan khat atha, thusei chu sei chu, ngatalou chu la. Chutin, lekha banban a simin, 8, 9, 10, keiho koma aumin, Langol a simin, 11, 12, Churachandpur a simin, chuin, BSc Nursing RIMS a hin, ahung kiholin, api le anu them hin, nisa noiya, tichun queue in adingin form aga la lhonin, ka submit na nei le, exam hung tou tan, first a chu hung jao talou. A second na hi kive vah talou. Tutia ho third langa khu, a second na chu hung jao a, keihon kive talou. Notice a. Tulai le WhatsApp dung, dang dang ki media kimu ding ahi. A third langa hi, apu ho neo hin, RIMS a aum lai, aga chen, aga vet le, ahin mu tan. Phone ahin bol in, Kikim kakouvin, anu them toh aga che lhon le. Amasa na kikou a hung talou, ahung lou a absent a na kikou ahitai, ati. Amanin, presence of mind anei lhon dan chu. Keiho hi lamgamla kahi ve. Na notice chu kamu lou hi, nei ngaidam un tan, madam nu koma hahsa sei le, hoilai ham nakho ati le, Sachi Tampak ati le, Meitei alen aneo in, Sachi Tampak ilai a hi, thingnoi mi tamtah anam chu, Meitei hon ache khalou, ache khan ahe jeng chu. O, o, chuti ham, atuti le, application khat najih lhon de tin, application khat najih lhon na, ahin bol lhon le, tichun, ahin la nana. Hichu first batch a chu, thil jouse hi, in langa ti, amun a ti, lhasam a ti ho jeng jong hi, nitin a adon ding ti thing jong kithah pi nalai. Hitia chu aman pon tamtah a, afelna khat chu, CTS a chu class a hi ama hi, class master a pang jeng hi. Class a mi ho hi ta hi vaihop jeng. Achilai gam a jong chu, nursing hostel a jong chu, leader khat a pang kit. Hiti chun aban ban in aum in Delhi chan gei a achen, tunin hitabang loupina hi, Pathen choisangna hi amun. Hichun Bible in ka-ogin angai a, katao eina, eisanpeh in keiman Pakai kangailu ti hi. Amaho insung le keiho apute lang insung a ding ahi mong mong e ti jong chu kasei nom ahi. Tuni hin keiho apute lang hin, ga kisei le, pate ni kanei un, ni khat seh seh kanei un, kapate, kanite khat chan tapon ahi. Tutua hi ka u te jong, ka palen chate jong pasal nga ahiuvin, nga lah a hin akim tapouvin, mi ni aum tapon, tuhin thum bou aum tai. Keima pa hi aneo jo ahin, kei a hile pasal thum, numei thum kahin, Pathen jal in tunin kakim sel un, hiche a kikim nu hi aneo pen, kapenpi lah a aneo pen. Hitichun keiho jong kakipapi lheh jeng un. Kabonchauva kahung nom u ahi. Pu Honeo jong hung nom in, anu Them jong hung nom in, ahivanga chu duty, duty tai. Boi jeng kahi. Hichun tuni hin, Pu Letsei te ho ahiuvin, chule api Haning toh adang dang ho koi koi ham, amaho jouse chun, hilanga hin athil chei ho, atunu, nangailut nau, napeh nom ho chu hin chei uvin lang aban ban in khat khat in pe utin, itunu hi lim kilah pe utin, hiche chu eiho pute hina a, achaina ho ding ahin, hung uvin lang, kathusei lai lai in khat khat in aban ban in hung uvin lang. Chule, joi jong Pathen lhacha pu, Leon pun ataopi tan. Pute hina taopi ding kanom, ahinla mipi lah a sang tuin kah chun api toh kachen, indan sunga chun anu le apa toh, ache apu Letsei toh, api toh kache uvin, hoitah kei chan. Kikim hi taona chu indan sunga kanei tauvin, tua mipi lah a chu ngai talou ahin. Pathen phatthei boh in lang, tunu Kikim nachena vangpha in lang, tichun Pathen in nalamkaina mapui jing intin, natehpi, natehpu lungin toh in lang, nasempa Pathen lungin toh in lang, houbung lungin toh in lang, chule hilama nanu napa, napi napu te ho jouse lungdei in hung khanglen in lang. Tichun nama hi Pathen in namapui jing tan ti hi. Tunia in napu khat hina a keiman phatthei kabohna chuchu. Taona ochang tabanga phattheina ochanga keiman napu hina kahin sei hi. Hung damsel in hung vangphan. Pathen in namapui jing hen ti kasei nom hi. Hung uvo, api Len, kei loinu hin che abana, kei naopa loinu hin che khu, kei nao alen, aneo pen, pasal thum le, che le, kapa, alenpa, achapa, Tongdem loinu hin, che le, ka Hemsei alen pen, alen pen pa, amounu hi. Ka Hemsei mounu. Tonglun jong hung in, Tonglun jong chu hung o. Hesei la, Letsei, Tongmilen, Tongmilen hung lou ha, Tongmilen teni jong chu hung o. Che kong Tongsei chapa, Letsei, tutua ama haosatna jong Nomphai a cheng ahi ve. Che kapa lenpa, aneo penpa chapa Tongmilen ahin. Che ka u alen penpa chapa Tongholun. Chu kahi ve. Kakipah e, Pathen kathangvah in, anite ho, chate ho, tamtah um jongle. Dan le mol a chu katunu Kimboi hi kakipah lheh jengin ken jong tuni hin hiva hin kahin choi pon in a, ama dei khat chu kahin sempeh in. Hia chu Amazon a kipoh ding ahin, loupina Pathen chang intin, Rebecca asopi hon mihem asanga som hingnun hung pang in ati bangin, Kimboi jong tahsa lhagao a Pathen in phattheina thalhingset in nape tahen, kakipah e. Houlimna pute kiti chu het khat diu khat kahin sei nom nom in. Akhatna Pu Tongkholet kiti chu Kikim apa dinga pute hin, tua houlim chu ahile Kikim pute ti chu kahin sei nom nom e. Tun houlimna abanin icha lou tin, tuna kin ineipi nu, nungah Lhingneikim in houlimna phat chomcha nei intin, amang kichai le apan anei ding, houlimna aban ban in icha ding ahi. Phat masan ahung kikhom mipite ho jouse kajana salam kahin pe e. Chule, tuni phat pha eipeuva, ikhojet ikhovei uva boina le hahsatna um henlang hijongle, hitabang phat pha, nikho pha eipeuva, Pa Pathen amasapen in thangvahna kahin pe masapen in ahi. Thu kahin sei masangin, kanu kapa ahin, ka naote hin lungset tah in ka koma nei hung dinpi u, ka nervous thim e. Na. Hung dingdoh uvin lang, mi lah a i dinkhom nau jong, a last na hi mai thei ahi tan na. Mi lah a kona, ka touna pat a ka vet le Hoipi vang alhi soh soh jeng in, chujeh a chun alhi soh lou di, chulanga in hung dingdoh di. Ka pa jong hung in lang. Ka nisa la. Chingpi la. Houlim kan bol toh dungin amaho jong hung kigon un tin, hung ding un tin. Ka kipah in, ka pu na sei le, kum 4 ka lhin a pat in, houlim ka bol le ka nga thei poi atin na. Ahivangin tuni hin sei ding, ka din masanga chu ka gel a le abon in ka hesoh kei in, ahivangin ka hung din le ka kipah val jeh in ima jouse ka heimil in na. Ka nu ahin, ka pa ahin, kei dinga, ka insung uva dinga, taona lam hihen, ima jouse a ka kingainau ka ni ahin na, mi jousen na hetsoh kei diu ahin, chuteng le kei bana hi Khaimin ahin, na khut hin tung mai u. Golhang Khaiminthang, abana ka nao, abana chu Papau, Khaikhanpau ahin, ama hi tuni chan geiya amin kibahpi um nailou ahi. Abanin, Papau aloinu Chingpi ahin, aban le ka nao, Hoipi Lhingneihoi. Abana teni hi ucha mi gup kahiuvin. Abana teni hi khatnu hi class 12 pi ding ahin, khat hi JNV a um ahin. Exam anei laitah hon jeh in ahung lha thei hon pon. Phone a chun kakihouvin. Hi soh soh in aum hon in na. Nommo kasa lheh jengin ahivangin. Kakipah e, tunia chulai muna ka inkote mi hijat pi toh dingkhom thei a ka um jeh in. Phat masa in minister a eipanpi uva Gambih pastor pa ahin, hou lamkai ho nahiuvin, khosunga houbung lamkai ho ahin, sopi u le nao, jet le vei a kona hung kalsong ho jouse, namin cheh uvin hin phah jou hih jongleng, nei ngailut nau, nei khohsah nau jal in tunin hiche lai muna nabon uvin, nisa thoh jong na um uvin, lim noiya nommo sesua tou jong na um uvin, ahivangin me seuseu vin ka kin a nei lhahpi jal un nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Aban le, keiho insung hi nahet soh kei diu ahin. Kanu kapa, hitia chu government natohna nei jong kahi pouvin. Kapa hin thagum changa eivah uva, achate mi gup hi lekha eihin simsah u ahin. Ahivangin, tunin chulai muna Pathen henga kipa thu kaseina nom chu, tuni chan geiyin kapa jong damin akoiyin, insunga thagum changin, eivah u jongle kaloi kapai masanga kajum pon, kaloi kapai masanga kamai a-anin, kaloi phahna sangin sangjo kapha in, kalhunna ding Pathen in eiteppi chu kalhung tuchan a dingin kalhungin, hijeh chun Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kani a hin pan leng. Jan ikhah lo jongle taona ei ana man. Jingkah ikhah lo jongle taona ana man. Hiche insunga hung seilen kahiuvin, kani chunga avel velin kipa thu kahin sei kit in ahi. Kaneo a pat in kapa in, kanu in, kani in, insunga maicham ana semin, insung maicham a, kapa hin eingailut dan chu khatvei vei le ei, ama hi telsing mi hina ahung potdoh teng le Lhingneikim eiti vanga chu Lhingneikim a jong hi eikou kha lou, boinu, boinu tia eikou ji ahin na. Insunga maicham a nasei chu, nadei dei toh nakichen diu, ahivanga kathusah a, mipi maiya nanu napa phatsah a ji nanei ding ahi atin. Insunga taonan ana lhan jingin, hiche bang chun keiho jong eikhoukhah jing uvin, tunin kanu kapa kani taona jal in tunin jong amani deisah a, ji nei thei dinga eikoi Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Kapa hi mi strict tah ahin. Mi jousen mi gilou a athan khat ahin, ahivanga alungthim hi ikhoi kha le soft that ahi. Ahung kikhanglen in a ineo a konin kapa mihina kaphondoh nom khat chu mi kicheh ahin. Lekha kahin simin, nursing kahin chaiyin, nikhat hi maicham kasemna uva. Tua hi nursing nahin chai a, nalekha sim a term khat nahin chai ahitan, tua hi dongma neipha nahitai, eitin na. Hiche jou chun ahung che kit in, tua hi aji neipha nahitai tin maicham a ana sei kit in na. Hiche ho jouse hi kavetna le kanu kapa in eingailutna, kani in eingailutna, amaho, tunin nangho jouse maiya amaho chunga kipa thu kahin sei kit e. Keimaho hi kasei ma banga chu government service neite kahipouvin, thagum a kivahte kahiuvin, tuchung kakin diuva jong hin thagum changin kakivah uvin, thagum changin kabol uvin, kapan jong kung liuvin, in nung lang ahin, in sung ahin, in po ahin, atheng imset in, tunin vang kamai a an lheh jenge kati ahi. Kanaote jong ahin, apanna thei chan uva, khojing keikei in apang uvin, nilhah jongle kakihou kit uvin, kakinel thei chan in kakinel uvin, ahivangin kinahna umlouvin, achaina le nuina le mena kipa lungmonnan kachai thei uvin na. Hiche ho jouse hi sopi u le nao, heng le kom, mun chom gam chom a, kapu kapite, kani kagang, ka u kanao, nangho jouse taona vang ahin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Tunin artist teni jong koi chom nahi hon pon, neilou ngahlou te akihin, mun chom a nache uva, ipi ti ham, expectation toh banglou tah a treatment jong kahin pe jou lou u, tia chu kipa thilpeh ho hihen ipi hijongle, Joujam jong kanaonu nahin, Ngainu jong Khaimin jal a ikihou hou u le, kanao neopen nu jong Ngainu ahin, ken jong kanao ngaitah a kahin gel ahin, ikimuna a first time hijongle sotna pat a ikihet ahin, na o ngaitah hon hiche lai muna, nahung hon a la te ho nahin sahpeh hon jal in nangni chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Ahung kikhom mipi jouse ahin, deival jeh a kasei val aum kha jongle nei ngaidam uvin lang. Kasei hinglel aum a jongle nanghon ana kingaithem mai un lang, chuchan chu hitante, kakipah e. Ngailut jal a thilpeh neo neo kanei nom in na, chukin chu hin nei kati. Houbung lamkai ho khat penpen lungset tah in nei hung dindoh peh uvin lang. Ahoi apha jong imacha kibol jou pon, ikiphat lamlam koma jongle adih thei pon. Kajo kham tah ahoi pen kan bol ahin na, nanghon jong lungset tah nei sanpeh diu kakinem e. Kasei be nom khat, houbung lamkai teni hin achom ben jong eigel hon pon na. Kahung lhun nin jong chun, houbung head deacon pan in a maicham eihung sempeh in kipah le thanom tah in eihung vailhun in. Hiche chu kin ama bou a kagel ahipon, houbung miten eihung vailhun a kagel ahin na, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Abanin youth langa, youth lamkai ho khat in eihung dindoh peh kit uvin lang. Ten la najil niu le mimi nana kihon na diuva bel khat kan peh nahiuve. Kakipah in, lamkai hon ahin sei sau sau un. Khosunga jong aum be pon eitiuvin na, chujeh a chu kasopi ka u kanao kajet kavei, eingailu tantan a hung ho jouse jong, kan het behseh lou, kahin hou khah lou aum tah a jongle, lungset tah in neina ngaithem uvin lang, mona jouse kanu kapa kan peh e. Kakipah e. Houlimna phat aban nei kit utin. Houlimna, Pu Onkhomang Haokip, in neipa phat diu te. Ipi ti khat kai me, kalhi mo su su e. Kipana mitlhi ahi jeh in, Pathen kathangvah na hi. Tunia, hitabang kin loupi tah khat hi mung kate ti hi kahinkhoa kagel pon. Igel pha a jao hijongle, tao phot ding ahi ti dan in Pathen koma kana thum thum in ahile. Tunin kamu tahbeh in. Kamu tahbeh vangin kei jong kaha tahsan nailou dan hin kati. Kidang kasa lheh jengin. Amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Abana, tuna thempu a ipanpiu Gambih pastor pa, chule pastor lui pa, hou lamkai ho, houbung lhacha ho, kapute, kanupate, kasopi, ka u, kanao, Onkhomang le a insung miten, hitobang kin gon khat kanei nauva, homtho tah a ninglhah peh u hi, kalung adam lheh jengin, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Namichang cheh uva salam kabol nomin, nakhut u katoh khah soh kei nomin, alemchang thei pon. Hichun, hiche lai mun a hi, kakhut kahin tun hi, nabonchauva kasalam na neilah peh diuvin kanom in ahi. Kei hi ka principal, kachepi ipi ham tile, Pastor Thangsan in eina seipeh khat, kakimelchih khat um e. Jeremiah themgao lekhabu 33, chang 3na. Nahin kouvin, keiman nadonbut inting, thil nasatah kiselguh chu naseipeh inge ti chu. Hiche hi ken kakibeng lam thilsip hinkhen. Ahi chu, ngaichat khoh tah khat inei phat le, ithachang a ijo chan chu, ithachang a bol ding. Lamtai tha ijo lou chan chu, Pathen hiche neipeh lou ahi thei lou ahi tia, thum ding kati chu. Ahi chu Pathen pan, nahin kouvin, keiman nadonbut inting, thil nasatah kiselguh chu keiman naseipeh nange ti. Hiche hi kachepi khat ahin, Pathen koma kana tao jijin. Ahia kachanun, Lhingneikim in asei ma bang kathachang pin sum kaholin, chate kana vah vah nai le. Lhingneikim in, tuhin ji nei thei in aumin. Hichana kan vahdoh hi, kathachang lele ajo lou phat jongle, Pathen pa koma kana tao ji ahi, kati nai. Pathen pa koma kana tao ji le Pathen in angum homin eikoi pon, kataona ho hi Pathen asang jingin aban ban chan ahung chalin. Hiche in jong Pathen kathangvah kit nahi. Keima lele hilouvin, kei hin, keima taona lele jong hilouvin, pastor ho kamu phat le, Gambih lamkai ho kamu phat le, Pathen thusei hung ho, Pakai lhacha ho kamu phat le, hei, hung nouvin, hung nouvin, taona neimanpi diu ve kitin, kilose tah hi ka in a kakoulut a. Keima le ka insung mite la taona kakimansah ji. Hiti tabang, miho taona jal chun kahung chalchal in, tunin kakigel phah lou beh, vangphatna khat le ni kamu nei le. Hiche hi eingailu a neitaopeh jiu, Pathen lungset kachan ji ahi ti kahet jeh a chu, tuna Pakai Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Tuni hin, kapute ahung lhungman ta thei hih beh in. Kapenna kapute hi ahung lhungman thei pon. Phailang a pat a in dalou le, lampi a accident toh uvin, akinungle tauvin, kadalheh jengin, Lamka lang a pat a in dalou le, agari u pamchal in, anung che jel u gari asem uvin. Ahung kit lou le, ahung lhung nailou dan hin, phamo kasa lheh jengin, eingailu nauvin, ahivangin, alungti uvin ahung lhung thei hih uvin ahile, phamo kasa lheh jengin ahi. Kei pute tuti te jongle, kanupate, kachate dinga pute, ka u Hemlun te, thalhengset in ahung malhun uvin, hiche toh kilhonin, houlim, janom um tah le, thilpeh hoi tah tah ho eipeh uva, eihoulimpi jeh uvin, kanupate, ka u te chunga jong kakipana thu kahin phong in ahi. Tuni hin, thu tampi sei ding kanei in, kaneina bon a tin sei sei jongleng, kisei chai jou pon tin, hijongle hichan a chun chai tang katin. Ngailut thilpeh themkhat kanei nom um in, hiche ho chu amasa penpen ahi, tunia, kamin manna nu, kachanu Lhingneikim, houdan thenga jinei dinga, lhahdohna a thempu a eipanpi u Gambih Pastor pa Reverend Jamminlun. Kanei nai. Reverend Jamminlun. Ama in dindohpi u hen lang. Kanu vin, saikhup khat an opi ding ahi. Sum jong chu tam thim tah pe u. Atam a tam ahi. Kipa umin, aban le, tuna vaihom a jong pang, keiho houbung a dinga aluboh pa, KBC ten head deacon itiu na, Pu Letthang, in dingdoh piu hen lang, kanu vin kipah tah in saikhup khat, alenga hin banpeh le phante. Aban le, ajon jong ka u Hemlun in aseitan, atunu Lhingneikim hi, phaiya lekha sim lai ahi, a in a pensah kan jong um, in a pensah lou kan jong le aman mopoh veve, anu le apa keini kahi vanga, apite apute ho. Lhingneikim lekha sim thusim themcha khat hin sei ta ding kati. Ngaidam uvin lang. Lekha kan simsah, kan simsah. Nursing an bol ding kona hi phat gap khat hung um in. BSc sim inge, atin, ahile, ahile, admission kakibol o, tin. Kathachang a nana kahol doh 10,000 hi kakipohsah, kasol le. Phone an bol, he pa, bus a kakum lah le kasum 10,000 kamelsah ta. Ken jong, yo la, kati. Upai loi re, kati. Hiche chu kalunggel khat pong hung kihong kit chu. Hiche chu api hat ning phone kabol, heu. Lhingneikim in sum amelsah in. Tu le tua hi darkar in gangtah parking a pat a kan sol ding sum 10,000 nana pe ding ahi kati le. Ama jong kidal mel lou in. Hiche chu, henge hin sol ta na mo ti. Ko han ning kidal mel lou a kalha chu. 10,000 nana pe le kiti. Hitia chu kakimanchah kom u hin. Aban le, ka u Hemlun kit hin ipi abol tam tile. Office kai jin, KBC office langa khu. Agari anei sunsun khat ahi. Tek tek sa bai ta phei lhei lhei ji. Ahile, hiva chun, kapa Lun vo en pu dan in. Ama jong Lhingneikim atunu a dinga hi, nisih le tui lhohpi ji. Tui jal kin a ham tam khat a, agari a phei popi jia. Tui athahpi a, ahom an pu jia. Jing le tui athahpi jia, ahom an nu pu jia ta bol. Nupi kiseimo tah hon vo en achop dan a khu. Hitia khu, ka u Hemlun jong chun atunu ana mopoh ahin. Hijeh jong chun, aputen akhohsahna hi, kalung na achim in. Hichun kakipah e ti vetsahna in apute jouse thakhen, apu Hemlun hi pon khat kasilpeh ding. Hichun heu hilanga hung in lang. Aneng in pon khat nan silpeh phante. Abanin, ka u hi, Lhingneikim dinga apu hin. Tun keima pu hi kamu toh kilou tan. Ka pu Thongkholun. Thongkholun hung am? Pu Thongkholun hilanga hung o. Ka penna te, ka pu Thongkholun, akum hi kei sangin dong intin, hijongle, ka penna te a chu he pu katin, ka pu Thongkholun, hilanga hung o he pu. Hilanga hung. Hilanga hung. Hilanga hung kal don lang. Hiche hi ka pu pa, ka pu te ho jouse thakhel a mai hung valut na nai tua hi. Hi ka nu vin. Pon hin silpeh hen o. Ding khom ven lang. Aban le, tuna nasa teni, ka cha teni, Ngainu le Joujam gangtah in langa hung o. Nang sona na le, nang ngal peng hon, Tersing Gobala ka vei de. Langa hung ding on ta. Ka cha teni hi, ka nu vin, acharon na ding, 10,000 10,000 pe jing o. Aban le, ajo a kasei banga chu, kei hi pastor ho kamu popo le ka in a kakou lut a taona kamansah jiji. Pastor hon, hom tho tah taona eimanpi jiuvin. Pastor taona aman lah uva, kahei mil thei lou kei khat. Pastor Tongmang, Reverend Tongmang, Gambih apoh laiyin, Gambih lamkai ho, U Thongthang, holoi toh khun, Gambih ana poh lai u ahin. Nikhat hi kakou lut in. Pastor pa, Gambih lamkai ho, kachanu Lhingneikim in BSc Nursing, government nominee amuna dinga, taona inei ding u ahi. Mihon sap le leng koma sum tamtah tah asun uva, amu jiu ahi. Ahilou le, sum tamtah tah lut a amu ahi. Ken, sum sunna ding jong, sum sun ding jong kanei poi. Sum chu ingailu khat in ipe ngel jongle, asunna ding koipa ham ti sappa jong chu kaholdoh jou lou ahi. Hichan geiya lhasam kahi. Ahivangin tunin nangho toh Pathen pa koma thum kitai thum uva le imu diu ahi, katin, namphu changpeh a kathum u le, kathum doh chu katahbeh a. Mihon sappa koma sum asun u ahin, keihon Pathen pa koma sum kasun u ti ding ta chu. Katao le katao doh uvin, nursing asimna chu government nominee ahin mu ahi. Ajeh a apun ahin sei chu ahi. Ahin mu ahin, hiche a chu nana kahin simsah thei u ahi. Hichun, eingailu pastor ho jouse thakhel in, tunin Pastor Ngamboi, angel peng vei dinga kakou pa hi, in dindoh pi hen lang hen lang ahin, kanu uvin saikhup khat aleng ahin ban ti le phante. Vo dinga kakou nahipon, ponsilpi dinga. Kasei khel a ma le nei ngaidam uvin lang. Kei phat hichan tante, kakipah e. Phat abanin ni chalou tin, houlimna. Ahivangin kiminpha, hung lhung nailou, tua hung lhung Pu Tongkholet, Chahno Jangpa kiti chu. Ama chun houlimna phat in lahpeh lou phante. Kipa umin, hitabang phat pha hun pha eipeu Pakai Pathen thangvahna um hen lang. Ka upa kahin khel ding hin tin, ka pa neo eikhel, ama asei dinga kilom tah chu um ahi. Janhi chun hilanga hiche dinga kakigun soh kei u le, Moreh langa ka pate apen nau, ka pu pau chu aboi e atiuvin. Athi ta atiuvin. Ahile, athi ham kiti chu ka phone u le, athi chet naipoi ati. Ahile, jingkah le ngaito tiuvin, phone kit u tiuvin. Aphat phat na langa che diu ham ti chu kakihou nau ahin. Ahile, kei kapotdoh nung hin, ka pate ho kihou kit in. Ka um pat na chu, kei le papa neo chu langa che ding, amaho khu langa che ding, kata kakivaihop u. Ahile, kei kache nungin, ikivaihop bang chu um taute, ati kit uvin ahile. An le sa che ding, che lou ding kan ngaito lhon le, an kan nehdoh lhon mi boi suboi pote ta. Kahung kipat doh lhon, kahung lhen le, ka gari a puncture kit, kanung lhei ka gasem kit le, kahung vai kit kha hin. Aphat cha kahung dindoh lou jeh in, mipite kasuhboina, Pakai Jesu min in ngaidam kahin thum e. Chule, tuni hitabang, kin loupi tah hung kigonna chunga, kangaito in, ka u Mang hi vangpha kasa mama jengin. Leiset chunga hin, mihem a ihung pen nauva hin, nu le pa akicheng jouse hi Pathen janggop hi soh kei ahin. Ahin, abang loi chu uicha kihapsah loi aumin. Abang loi chu nipi noiya kipui aumin. Abang loi hi anu pan helou vanga kithimpui doh a khu langa khu pastor pan agop kiti um ahi. Hiche lah a chun tuni hin katunu, katusonnu, Lhingneikim, ajouvin kakhut, khut kakisa lhon a le. Tuni kimu masat ni pen hi hepu ati. Atahbeh ahi. Gal, Naga gal ahung um a konin hin chen le gi hi achavei in ahile. Hiti hin tute jong kihelou gam, insung mi jong kihelou gam a hi kiumdoh ahi. Aphamo lheh jengin. Athu hi ama hi amin jong chu sot lai peh a kona kana het ahitai. Aneo lai a kona ahivanga kimu khalou chu ahi. Tunin kamu thei in, ajinei ni dinga, akilhah lou ni dinga, mu thei a, ama chungchang thua hung dingdoh thei a kaum jeh in Pathen kathangvah e. Ama jong Pathen in phatthei boh intin, ajineina a Pathen phatthei boh chang intin. Ahin tunia hi ken kasei nom pen chu ahile, ka u Mang in, ka u Onkhomang in tunia ama pute ho phat eipeh u hi kei chun hiche umlou ding ham kati. Ahi, kapate toh kahung kivailhah nau chu, eiho phat nei jong kihilou ding ahi, chun thilpeh khat chu kichoi meimei intin, reception a kilelut intin, kin a chun kijao ding kinei ta kati ahi. Ahile, lampia kahung lheina lana hin, phat nachang uve ati nahile, nopmo kasa kei in. Dingdoh dia kigolou khat chu, dingdoh teitei ding khat hi ahung um tan ahile. Nopmo chu kasa thim in, ahijongle, pute Lhunkhai in, Hingseo Lhunkhai in, nupate kiti hi vanto tekah ahi ati banga, aman achanu alhah nia pute keiho ihin minphah u hi kagel a kahile. Aman kanite ho adei adeilou vang kahepon. Kanite chapate ho hin, keima kanite ho hi ahung nung ho soh kei uvin, ahivangin amaho hi kakiguijopna pau hi aban chu che theilou khat chun aum tan. Hichu ana che thei henlang hile, phacheh ding chu ahi. Ka Wonkhomang hi kin kanei jouseu le, kapa umlou chungin jong, kapi umlou chungin jong ama hin eihin delvuh jing keu khat chu ahi in. Insung mi in kakineppi tau le, achunga kalunglhaina tau khat ahi toh kilhona tuna jong hi, aman apute, apenna apute chu ana heimil lou pa chu loupi kasa mama jengin, hitobang ho hi mi tampin abol lou khat chu aman abol e ti chu Pakai mina kahin seidoh thei hintin, kagangpa hi, ka Wonkhomang pa gangpa hi, cowboy lukhuh khat akikhuh jia, vah lele ji ahi. Tuchanin kaheimil thei pon, tukum kachen lai uva hi, cowboy lukhuh chu kimu khalou hin. Ama chu kimu popo le cowboy hi ji ahi. Tahi, amaho hi phengaite ahiuvin, keiho hi phengaite kahiuvin, migong mithao loute chu kihi. Hichu kaseinom chu hideh lou hin jongle, kahin seitha hintin, dinga hung kidingdoh vang lah katia. Tuni hin pute hina in keihon bol thei ima kanei pouvin. Tunu Lhingneikim hi achena gam hi gamla mama kasa in. Kin kanaote ho koma, kanaote ho le ka upa, ka u Manglun le kanao Thangkhanlal hin Assam lang numei ahin kipui lhon ahile. Tukal numei ihol uva le anai chacha kihol lou te. Kalson hah ahi katin. Tuhin ivel lah chacha hi, akinai chacha hi ichena le. Nopni dan hile chun kiche khom, iche, ikijah mat le nai chacha um hi. Hichu umlou jeh chun, phamo ji mama jeng. Ahile tua hi ama haipi lang peh ikit nalai hi. Tunia iseinom penpen u chu, jinei kiti hi nop ahipoi. Hinkho khat kikhelna chu hi, mi ajinei lou a um um jong chu, ama ma jong chu min aseiset ahi. Aphatcha jinei hi thil phapen ahi. Hin tunin aphatcha in ama hin ahung jinei ding ahitah jeh hin. Gamla tah hijongle, numei khat hina chu inungsang chu kiheimil theilou hi. Nanu napan tuchan geiya nakhohsah nau chu naheimil lou ding. Nathi ni chan geiya nagel jing ding ahi ti toh chun, tunu a dinga vailhahna hintin, napuson peh u hijongle, kangailutna sangpen in kahin vailhah e ti chu phat kakhana dinga kahin sei thei hintin, thilpeh chu kapeh nom u hijongle, hichu hilai a peh da jing kating, reception ham amaho toh ham khat ana kipeto tang kate, kaseinom chan tante kakipah e. Tun houlimna phat khat in lha kit utin. Hichea chu moulangte khat penpen. Tun houlimna nei tin, sung kichai le, vachoi la khat ngai ding. Artist nungah Ngainu a kona vachoi la khat ngai ding. Kichai kit teng le, bepa kona kipa thusei nai ni le, chu phat achaina lam hung ni ngai te. Thil dang dang, kipa thusei hen lang, chuteng le, Moulhah a hung kihoulim ho toh chun kei sei hi hung jat chom jep kihi jep ding ahin, hijongle. Tunia, chulai kin a hung lhahpeh u hou lamkai ho hen lang, Reverend pu hen lang, kin thempu pa hen lang, chuteng le neite lang, chuteng le jin lang ho sese, katmu a hung hen lang, khosung mi naboipi ho jongle. Nachung cheh uva kin hoitah a, keiho, noupuina dinga, nasatah a hoitah a hung jep bih uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei u ahi. Chuteng le keiman kasei nom chu saotah ding jong hipon. Jing nikho jong le khun, Haipi a hi, keihon tuni kache diu hitan, Haipi a, Haipi mun a ding ahin, holai a Chahkap houbung mi hihen lang, chuteng le, Nga gollhang ho hijongle, jing nikho le, tuni kiti jongle, nanu nakihe diu, na-i diu, boi ding ahi jeh chun, jing nikho jongle khun, khomi, nga gollhang, houbung mi ho jong nung lhahpi kit uvin ti chu kahin tepnau ahi. Kahin tepnau ahin, chuteng le kanu jong le hin toh ding tamtah ana nei uvin keihon. Ipi ham, ankong khat nei kit uvo, ivo ti ding jong chu bol jong le, nangho jong naboi thotho diu ahi. Hijongle, kanu jongle kipana chatui nadon khom diuvin, themkhat ga dalhang kating chu bepu in hung lahpeh ta ding hen lang. Hiche a ti le na chu, kanu nung hui he ti tamtah um ding ahin, adang jong kape jou pouvin, kabol jou pouvin hijongle, cha beh nadon uvin ti chu kaga sei in tin. Program hi nom lheh jengin, Pu Mang in sei ho chu na ngai le thanop um lheh jengin. Ahivang hin, keiho hin, ahithei chana chu, ahoulim sot ho jong kha dih dia sei a chu kabu nom chim lou ve ta. Lhun loi ding, che loi ding bou chu keiho lunggel ahi tah kha na chu. Hijongle, mi jong kaga tep nom kit lou a, chuteng le kipa thilpeh jong chu kaga pe nom diu a chu kahung ding toh ahin, keima phat chan chu tante, kakipah e. Vahchoi la khat ngai utin, nungah ngainu a kon vahchoi la khat, an kichai chai le kipa thuseina. Bepa Ngamsun, ama kona kipa thuseina ngai diu tin. An kichai le, hatte ho chaina taona. Pu Hokhuiang Touthang, Men Department Chairman pan, hatte ho jouse, umkhanna taona an man ding te. Chate hi Pakai peh gou lupen ahi, ti la sa. Chate hi Pakai peh gou lupen chu ahi. Hijongle numei vang Pathen gon bangma a, king nei ding le miphung chang dia gon dungjuiyin, ka nao ngai bol lhakin kol ni a hung sot ta. O na sei lungtong, na lungdei na goltong, pa banga pa khom ding, in phei phung sot nai ta. Chungmang Pa Pathen in na umpi jing hen lang, kamjang a na tin sei in na gong na hen. Leiset neo lai nikho, singsung kim a len la, galdot jong leng honi, soh kit tapon te o. Hijongle chungmang Pa, puihuina ho jal in, golhah kin na nei thei, Pathen thangvah jou in. O na sei lungtong, na lungdei na goltong, pa banga pa khom ding, in phei phung sot nai ta. Chungmang Pa Pathen in na umpi jing hen lang, hamjang kha na tin cheng in na gong na hen. O ka nao ka ngai Kalungdei na gu to, silung kitoh a in chen nom sem khom dingin, na ngailu chengin ba, jalin kahin nove. O na silung to, na lungdei na gol to, abanga pakhom ding, in phei phung son mai ta. Chungbang Pa Pathen in na umpi jing hen lang, amjang phat na tin chen in na gom ta hen. Amjang phat na tin chen in na gom ta hen. Kipa umin, tuni nikho hitobang phat pha eipeuva, i program te ho ipat uva Pathen henga taouva, lolhing tah a kai thei dinga hinkho damna phat pha eipeh jin Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kei hi kipa thuseina chu kahin, sah le lhanga u le nao, houbung lamkai ho ahin, gambih lamkai ho ahin, chule Reverend Pu, tunia thempu a eipanpeh pau ahin. Nangho jouse ngailutna neitah a nahung uva, tuni nikho program te ho lolhing tah a neimanpeh jal uvin jong, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei ahi. Chutoh kilhon chun ken kipa thu hi kahin tomsei talou ding ahi. Lamlama phat masa hin sei ho, min pha dangdang ho chun min pha tan. Ken kahin sei ding chu ahile, tuni nikho, hitia i program iman nau, houbung ten, kei le kabepa ngailutna jal a, kin le dong ijakai a, ihin bolpeh hung a, susung chona hi, tu program ahung kichai le hin, phat te ho hi, hung kichai jongle jing nikho hi, khulanga, kin le dong te ho hi, insung mite kikalsong nom ahi jeh chun, ahithei a le, mi thil kila ho, kolbu ho, hicho jong hi houbung mopohna noi ahin, nahon jong kanei lahpi kit uvin lang, hicho hi nangho kin a konin neibol lhahpeh uvin ti ahin kahin taona ahin tin, tua ihung kikhen teng le hin, kei le kabepa in, houbung mipi, ahiloule gam chom chom a u le nao, lamkai ho, keini ngailutna jal a hung kalsong ho jouse hi, ankong khat um ding kati uve hin, hiche hi nabonchauva, an naneh soh keiuva, an nelou a che umlou ding ti hi, kahung taona ahin tin, hiche a program, an neh ding program themkhat kahin seichen nom chu ahile, gam chom a akile ding, ahiloule kin le dong nei ho jouse hin ne masa hen lang, khoneite ho, chule ute ho sese hin, chu jouse kichai teng le ineh diu ahi ti hi, keiman kipa thu jong kahin seina ahin tin, houbung te ho koma kakipana le abana program te ho hi nahon achaina chan neibolpeh uvin tia kahung taona hichan chu tante, kakipah e. Phat abanin chai tauvin, achaina lam hitan. Phat te ho jouse, phat ichai tah jeh uvin Pathen a kipa thuseina le ngailut ankong solkhomna diuva Pathen henga taona imanpeh diuvin, men chairman pa Pu Houkhojang Touthang iman phat lan tin, Pakai jana iboncha iding khom taute le. Kiging uvin lang. Nalungthim vang kiging uvin lang, keima phungron phong kate, tao kate. Keiho jouse ngailu uva, khanglui kakinepnau, khangthah kakingainau, kaboncha diuva kapao hijing Pathen. Nangman tuni kachanu, kanaonu, nangman, nangma jana ahi kihetdoh a, chule Nangma lungsetna kihetdoh a, jineina chungchanga hitia chu mouchanga kilahna kin theng. Pakai, hitia chu insung mite toh kijahtohna, houbung mipite ho toh kijahtohna, hitia chu mihem in lunggel ngaito kahin neina ho, ahilouva le mihem in kama kahin seidoh ho, pentui a kahin jihdoh ho, hitiho jouse nangman phatthei neichan uva, tunia hi suhbulhit a aum jeh in kakipah uvin namin kahin thangvah in ahi. Tuni hiche kaphat sung uva hin, ahin khang kipet uva pet kahin chepiu, katoh katham ahiuvin, kalunggel ngaito ho ahin, nangma lungdeilou lama kachondoh nau um inte, kaseidoh um inte, kagelkhel um inte, hijongle hitiho jouse ngaidam eichan diuvin hia kataovin ahi. Ahin tunin jong hiche kin a hin, insung mite hon tahsa oivana dinga ankong an um, ahin sem uvin, hiche kahin umna diuva jong hin, O hingjing ka Pathen, nangma kalah vang lhah thing lhah kit inlang, O semtela nangman nachate a dinga phatthei neibohsah ante ho hijongle, tuite ho hijongle, tunia hiche ho jouse a dinga avela phatthei hin chan uva, phatthei bohpi ding hia kataovin ahi. Ani ho jouse a dinga tahsa oivana phatthei neihin dingin, kaphat ho anununga achaina ahi a, nangman kaphatte ho damna neipeh nau kipa thusei a, kamalam hinkho uva napanpi ngai a hatchungnung ka Pakai u Jesu min in nakoma katao lhon ahi. Amen. Phat le nikho hi ahung chan in, gol ngaito khenna ni alhung ta. Nasa nakhang hoi chu tuni hi, che ding nahi tai gol ngaidam sel chan o. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in naphung channa hamjang bou in. Nachun le najonna hom tho bangin, nama jon mite hom tho nu hi. Miphung chang ding nahi ta jeh in, masang nahinkho dalhan lungthah keng in. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in naphung channa hamjang bou in. Puten tute saban nan pe diu na, tuten pute jukhoh na pe diu ahi. Tun puten tute saban pe tauvo. Saban kila vo, sa kila vo. Hichea khu haosa alang langa, Chakap haosapu, Haipi yang, Haipi haosapu ahi ding amani. Tun sun, nang phat tu bang tu. Damna hinkho eipeh uva, eiho Kukite, customary te, tua jong, hilai muna, konsaba, tia, man le mol te ho. Seipeh thei a um jing Pathen thangvahna kahin pe e. Seipeh ing katin, jan nilhah nang vaikun kiba hi, hi tu in nahin koi uvin, kiba khat chu kahin kan pe ding ahi. Khuptu vang hi, ga khat mei mei hi jeh chun, ga chu i kan pe thei talou ahi. Chuban le, keiho hi Silgul, Zogate te kahi. Zogate te a chu Menpi lamkai a hi sum 10,000 ahin. Sum kan bel. Sum kan bel. Tuchung hi, chanu Lhingneikim hi, sa hi, nu lang kachop pia, sum kum sa la, katha pia. Sahap hi, nu le kipai ta, ti hi to na, sa. To, dressing table khat to, fridge hi. Fridge hi, pu na ni lam chang thei lou ya chu fridge chu. Chi hi nu bu na. An chop pi le ba chiang tu le pa ko na. 10,000. 10,000 hi fridge na chop pi le te. Cha kan sei le. Chi chu ta. Chi hi. Hi pan chi chu. Mo suma na bon na chuai. Chu pa chu masanga jong na kilup to vai na le pa ke hon kep ta sa ka sa. Ai a hon kep ta sa ka sa. Vai hi chu pa ji na ro la chu chu hi a tin tan. Kai ilanga te kat kat na ne. Ha na ha ban. Hao le chao, chao le ha kiti chu. A chao lou um talou, ha lou um talou. Sum ya nang ti ka jin a pion le jong ka khengan bo. Ni chu thil hi, i bol pe pe na kisei lou la pa ka ti na. Khuti lou, khun le, khuti kito. Pai. Kan sei bo e. Pai thil si en nang thil la no, ai ti kilep lep lo le tun. Thil hi a boi ma le. Keini hi, nu le ma le tho ding vang ta. Na ding a. Ti ti tin sung tin chen lo chen. Ye le ya koima a kim lo ya na. Ni pa chon na, ni ki bol le ve. Ni ngai ko. Ni na ti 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 ko le. Lhingneikim nu gol hon, thil ahin so ho hi, khatcha kila ro lou va hul cha dan ne koi piu ya na. Hichu thi bucket hi nga, brai hi thum, pon ve 18, steel kong chu get, aluminium kong khat, packing box nga, bel nga, basket ni, blanket khat. Tia, nu gol sum hung kito ro chu, 10,900 ya na. Cha hi in nei ten 9,100 an bel som ni na. Aban insung miten thil nan pi be kit uva. Bel sa 13, bel pa ni, brai ni, hichang hi nang kipi be u he. Almirah ho chu jih lou ta na. Almirah ho chu ka jih ta lou. Oh. Ahun a manga um ta na. Tuna nu gol thil sese chu ka jih. Hung tro, be pa hi chi na. Nu gol hon suman tua, in nei ten an suk, 20 an suk ling hi na. Fridge hi choh ri hi, hi langa pu sangin khu langa choh hin ta hi kibol e. Choh tei tei hi. Ama khu kita lo. Ada na ko tau han. Gol ho thil chi hen lang insung mi tia kona thil chi lang le chi a bi si hi. Dia pan. Kila ding tan ti. Chang chu tel hon. Keiman taona nung kati kamen jou le, chiu din kholanga en ne u le, nahon na vai kun kun u le, thil nan kigon so ta u le. Kihon, taona khat na men ti nung kati na chi. Na, iti nung chu bol u te. Au te, lungset them Pathen, nangman neipeh kachanu, Lhingneikim, tuni hin houdan thenga jinei dingin, lhahna kin kan nei ve. Pakai custom dungjuia jong lhahna kin le nan kai ho kan nei. Tuhin alang alanga, in neite le angkunte langa, jukoh sava kipetona le man pondon ho, man kikaidan ho pondon ho kan nei. Witness alang alanga ho teni ja. Hiti ho jouse hi kipah thanom a kachai jeh in namin kathangvah ahi. Lungpina nanga hihen lang, nalungsetna nachate chunga hi jeh in lang. Khonung jongle kipah tah a hinkho kaman theina dingin nalungset dei chan jing in tia thangvah puma Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Vai kun mite hon. Ipa to ni na jakan mana nanu jepi tu nanu ma jepi na tu bai. Jakhat na ti mo. Tam sei hiu di ja. Inge, inge. O ka nao boinu, Pakai chun eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chitan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chitan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Bol ho hi na lunglhai lou nau jong um mai thei. Na lunglhai lou nau um a jongle, hena sa ka bol hi mo hilou ding tin, ina gel na, ka bol khel lou, ka hemil uva ka bol khel lou hi ding. Chu, hena sa sa chu adih lou chu bol lou ding na, ka bol khel lou na jongle, na lung hi mo na um jongle, tu ahi thei jongle, khonung jongle, kijam kit na. Sui kiti ti kisui tin. Tua kipat a hi tuchan upa hung hi dinga um e tia hin. Ken ka dei pen hi kingailut e mo ve. Sum le sel jong chu custom dungjui i bol u, alou thei lou i bol u hin chu thupi behseh e bol. Athupi pen chu kingailut ahi. Tuna hi ken Mamang chapa tah pen a kagel ahitai. Khaimin chunga pa dan a kagel ahitai. Mamang katu ti gel a le anu le apa chu kasopi ahitai kagel ahitai. Na, tilim kihepha hi ong la lou. Tua hi chate jal a hi sopi u le nao hitauve. Kipian ho kit hi ong la lou. Insung khat hitauve, tai kila diu hi. Kadeipi pen ahi. Chule Mamang u te pa te ho jouse. Kei a dinga kasopi ngen a kagel ahitai. Damsel in che uvin lang, vangpha uvin lang, Pathen in namapui hon, najotna mun a damsel lhung uvin lang. Pathen phatsah hile, keiho jong hi jing le hung vinge ti kakigon u ahi. Tua hi chaten thilkang tah nahe ding u. Thil ihet jou phat le tujan a hi thil jouse close ibol ding u. Jingkah le khovah masang ikon diu ahi tia kagel ahi. Hia chu, Khaimin ho loi jong hi jin a, vailhahna jao thei talou a, kakipeisah ahi. Hichu hin, keiman vaikon ding tao hin nei tange, mi jong sena tang set them ka Pathen. Lungset a kidang in, na chamol tah hilou a, Pathen eibohna ho jal in, ka min loupi tah, kan thangvah ahi. Pakai, ajing ajan a kataona hung eisanpeh in. Tunin jong jumna maimona lungdong tijatna umlouvin kin neichaisah in, kakipah in nangma kathangvah e. Vangphat tinkonna Pathen nangma nahi in, hiche toh kilhon in tuna kakin u kanchai toh kilhon in, kachanu jaona a, kasopite ho hi phaipi jona che ding ahitai. Hichun van Pathen nangman eilhonpi in lang, gari tol nangma hung pang in lang, asunga touvin nangma hung pang in lang, engine ase bel ding nangman chel in lang, lamkah tuikah Satan thaneina toh ong lentan khan in lang, vannoi boina toh ong lentan khan in lang. Hui phalou, go phalou, thil phalou a kon in nangman veng in lang. Dam le bit in, kipah le thanom in, phaipi in mun a puilhung in tin, nacha katao u ahi. Pakai, jing jong le hin, nangma houdan thenga kichenna kin nei ding tia kagon u ahin. Hiche program jong hi, nangma hung jaona lai dingin, katao kit in ahi. Loupina nanga hihen Pakai. Sopite ho vaikon kona, navenbitna ngaicha hijeh a hi Pakai deitah Jesu mina kathum ahi. Hei, hung kikai o, kikai o. Hello, na sei, na sei tau. Na bei khat chu sei ta mo. Jagu. Jagu mo. Samsom. Samsom. 30 peo, 30 peo le. 30 chu peo. 30 peo. La peo, peo, 30 e. 30. 30. 30 peo. Hey, pang e. Ale, khatvei joi sam kamu. Hip, hip, hip. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei. jingin, Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjam phat lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in.